Бӧрын погибнитӧм боечьяслы рӧдвужлы сетісны канму наградаяс. На лыдын сержант Олег Чередовлӧн дӧва. Мужичӧй служитіс радиотелеграфистӧн да погибнитіс тавосянь январын. Наградасӧ сетісны сылӧн гӧтыр да ныыслы. Решил в своё время, что своей родине он должен отдать долг. Ну, соответственно, так вот оно и получилось. Тем не менее, мы всё это помним, чтим, очень сильно горды, благодарны и, естественно, мы об этом не забываем. Погибнитӧм боечьясӧс казьтыштісны чӧв олӧмӧн. Мам, гӧтыр да чойяслы наградаяс сетісны Сыктывкарса мэр Владимир Голдин. Ставнас ӧкмыс орден да медаль. Дарья Солопова мамыскӧд локтісны босьтны батьыслысь повтӧмлунысь орден. Мужичӧй служитіс штурмовӧй отрядын да кыкысь пырӧдчис спецоперацияӧ. Я считаю, что он погиб с честью. Два раза ходил, отстаивал нашу родину. Вот. Я очень горжусь им. Коммунальнӧй услугаясысь мынтысьӧм могысь личӧд лоас босьтны кокньыджык. Шуӧмсӧ кырымаліс Михаил Мишустин. Татшӧм субсидия босьтӧм могысь тырмас сетны электроннӧй шыӧдчӧм канму услугаяс портал аслад кабинет пыр. Но та дырйи позяс шыӧдчыны и социальнӧй дорйан органъясӧ либӧ МФЦ-ӧ. Тайӧ отсӧг мераыс индӧм могысь. Субсидия босьтны вермӧны граждана, кодъяслӧн быд тӧлысь оланіныс да коммунальнӧй услугаясыс мынтысьӧм вылӧ мунӧны кыз вын сьӧмыс. Быд регион тайӧ нормасӧ урчитӧ ачыс. Июль 10–11-ӧд лунъясӧ Сыктывкарын кусӧдӧны кӧдзыд ва. Вӧчасны тайӧ трубаяс да насоснӧй станцияын плановӧй дзоньталӧм уджъяс серти. Сыктывкарса водоканал корӧ чӧжны выльысь запас. Сэк жӧ кусӧдасны пӧсь ва. Та йылысь юӧртӧ Т Плюс пресс-служба. Сыктывкарын кисьтасны Оплеснин нима улича пу керка. Кык судта, 12-ӧд патераа керка лыддьыссьӧ лёкӧн. Стрӧйбаыс меститчӧма инын, кӧні кӧсйӧны стрӧитны уна судтаа керкаяс. Вежонӧн Коми юркарын вынсьӧдісны тонировкаяслысь 200 гӧгӧр штраф. Рейдсӧ нуӧдӧма ГИБДД-ын уджалысьяс. Оланпас торкалысьяслы ковмас мынтыны 500 шайт. Та кындзи налы колӧ бырӧдны ӧшиньяслысь тонировка. Урчитӧм кадколастса тайӧ корӧмсӧ збыльмӧдтӧмысь шоперъяс вермасны весиг пуксьӧдны, дзескыдны 156 лун кежлӧ. Антимошенничество ыджыд юӧртан да ӧлӧдан уджтас дырйи полиция кытшовтіс 2000 унджык асшӧр овмӧс, 54 дача да 460 уна патераа керка. Быд во йӧзлысь гусялӧны пыр унджык сьӧм. Та вӧсна телефон пыр сёрнитігӧн оз ков эскыны тӧдтӧм йӧзлы, висьталӧны СМС-кодъяс. Полиция шуис нӧшта ӧтчыдысь казьтыштны республикаса олысьяслы, кыдз колӧ виччысьны ылӧдчысьясысь. Свои личные данные никому не сообщайте. Коды СМС-сообщений также никому не сообщайте. Если же будут подобные номера звонить, там, странные, лучше трубочку не брать, с ними не разговаривать. Тӧдӧмлунъяс ёнмӧдӧм могысь олысьяслы сетісны листовкаяс, кӧні пасйӧма мошенникъяслысь медшӧр ылӧдчан схемаяс да советъяс, кыдзи виччысьны асьнысӧ шышъясысь. Ставнас татшӧм казьтысьӧмъяслы босьтісны 14 сюрс морт. Июль 7-ӧд лунӧ Кырувса пляжын котыртасны «Жаркие игры» ворсӧм. Та дырйи ворсасны волейболысь да бадминтонысь, лыйсясны ньӧввужйысь. Котыртасны уна сикас конкурс.